Giniling na sayote with fried tilapia. Sige pala, try natin. Oil, sibuyas, bawang, paghalo-halo, pampakinis, igiling, paghalo-halo, sayote, paghalo-halo, takpan, tubig, paghalo-halo, magi, pampaaching, asin, patis, paghalo-halo, takpan. Yan, okay na. Tikman natin. Sarap. Sunod naman ang isda, asin, harina, iprito, takpan, yan, pwede na. Sunog lang yan dahil sa harina, pero masarap siya. Tara, kain. Kumain natin ang isda. Sunog. Okay.